fram hjá síðustu vísbendingunni. Að hliðinu og Atlantis. Herra minn, ertu búin að gleyma að það eru skrýmsli á verði við hliðin sem... NÓ! No! Ég dræmi til skrýmsla til að ná í fjársjóðin sem líst í þessari liðabók. Alveg eins og ég dræmi þig. Afsakaðu, ég hafði ráð fyrir mér. Heigull!